Molweni nonke bahlobo bam ekukholweni egameni lenkosi yethu uYesu Kristu ngomfuneko njeje othethayo kwelicala siyaqhuba siya ekuyiphetheni iseries yemithetho elishumi sikuphathi 9 namhlanje sifunda kwincwadi yeExodus 20:16 uze ungangqini ubungqina obubuxoki ngommelwane wakho. Yabona ke lona umthetho ususa usathane phakathi kwakho nommelwane wakho ngoba akumelanga ungqine ubungqina obubuxoki. iBhayibheli ineverse ethi ubuxoki bonke uyise wabo nguSathane, uyise wobuxoki bonke nguSathane. So kule verse isusa uSathane xa isithi uze ungangqini ubungqina bobuxoki ngommelwane wakho, kuthi ukuthi kushiywe eyona nto elungileyo ubungqina obuyinyaniso. Inyaniso iyeshiyiwe kususwa ubuxoki phakathi kwakho nommelwane wakho ba uze ungamxokeli, uze ungathethi ubuxoki, uthethi into ongayazi, uthethi into ove kuthiwa ngommelwane wakho, kodwa kufanele uthethi into oyaziyo noyibonileyo, inyaniso yodwa oyazi ngommelwane wakho. Kwaye uba ubiziwe uba izongqina ngommelwane wakho, xa ingekho inyaniso, ungenanto ozayithetha ngommelwane wakho inyaniso, awunyanzelekanga endaweni yoko ufanele uthi uba andinabo ubungqina, andinawungqina ngommelwane wami ngoba andinabo ubungqina ngommelwane wami, ube senyanisweni, uphume ebuxokini, ube sendaweni elungileyo ngommelwane wakho. Yabona ke ummelwane wakho lo nje besecaleni kwakho uThixo uthanda uba kube kuhle phakathi kwakho nommelwane wakho. Ngani? Ngoba ummelwane wakho uluncedo lakho lokuqala. Xa ulila usengxakini wenza isililo ucela uncedo kubamelwane bakho, ngabamelwane bakho abaphumayo bazokuncedisa. Nabani na ucinga ukuhlasela uqale ajonge uba unabo na abamelwane bakho, baluhlobo olunjani abamelwane bakho phambi koba eze, because uyazi uba uzawunganyelwa nguwe nabamelwane bakho xa bekuncedisa. Uyabona ke umuntu ongenabakhelwane, umuntu owakhe umzi wakhe entabeni ungekho makhelwane, nabani ofuna ukuhlasela umzi wakhe, ofuna ukumhlasela, kuba lula uba amhlasele ngoba uyazi uba nobelila, nobenza isililo, nobecela uncedo akho umuntu uyawufika amncede, uyawenza loo nto afuna ukuyenza agqibe ngaye. Ngoko wena ngoba unommelwane, uThixo uyibekile emthethweni uba yenza kube kuhle nommelwane wakho, ngoba kaloku uThixo lo umsebenzisa ummelwane wakho njengoncedo lwakho. Usisandla sikaThixo ummelwane wakho, uyakuhlangula ngemini yakho yembandezelo esetyenziswa nguThixo ummelwane wakho. Ngikhona into ethi esiXhoseni izandla ziyahlambana. So ummelwane wakho usisandla, nawe usisandla, izandla ziyahlambana, izandla ziyancedana. Wena nommeli wakho kumele nincedane ngalo lonke ixesha. So ufanele wenza ubuhlobo buhlale bubuhle phakathi kwakho nommelwane wakho ngoba uyamdinga ummelwane wakho. Ummelwane wakho ke ngumuntu osecaleni kwakho, noba useteksini, noba ngaba usecaweni, noba ngaba usemsebenzini, noba ngaba uselayinini, lo muntu usecaleni kwakho ngummelwane wakho ngoba yonke into eyenzeka kuwe nguye oyibona kuqala. Uncedo lokuqala ulifumana kumuntu osecaleni kwakho ngummelwane wakho. Lento ithi fanele umphathe kakuhle, umhloniphe, uthethe kakuhle ngaye, ube nothando emntwini osecaleni kwakho, umbonise ubulungisa umuntu osecaleni kwakho. Yabona ke umuntu unamacala amabili, unecala elinenkohlakalo abe necala elinobulungisa. So wena njengomuntu osecaleni kwakhe fanele ukhuthaze icala lobulungisa ukuze naye ajonge kakhulu kwelicala lobulungiswa, alibale licala lakhe linenkohlakalo ukuze inkohlakalo ife iphele kuye, aze abe yilento ebubulungisa oyithandayo nawe uba ibe bubulungisa. Ndithi uze ungalipheki iyelenqe ngommelwane wakho, ngokuba xa upheka iyelenqe ngommelwane wakho hleze loo nto ilungisela uba yehle kummelwane wakho yehlele kuwe, hleze loo nto inqwenela uba yehleke kummelwane wakho embi yehle kuwe. Ngokuba indoda eyayilungiselela uModekhayi umnqamlezi uba aze axhonye umnqamlezweni nefemeli yakhe, uThixo waba ngakuModekhayi wamlwela uModekhayi. Laa ndoda yagqibela iyiyo exhonywe emnqamlezweni nefemeli yayo. Ngani? Ngoba yayihlele okubi ngoba uModekhayi engayenzanga nto imbi, uThixo waba ngecala lakhe. Yabona hlelela iyelenqe ngenxa babene
jealous ngakuDaniel uba afakwe emgodini wengonyama, uThixo waba ngecala lakho, wangena emgodini waphuma emgodini. The baphuma emgodini wathanda kakhulu inkosi ngoba babe nejealous ba wayithanda kakhulu inkosi. Wathanda ngakumbi inkosi. Izinto ezimbi zabehlela babemphekela iyelenqe. Nabo babephekela iyelenqe uAbednego, uShadrach noMeshach babafakwa emlilweni inkosi Nebukadnezar ngenxa babewamonela into bana babesenza umsebenzi wabo belungile, bathanda uNebukadnezar. Bathi babafakwa emlilweni uThixo wabanabo, babephuma emlilweni, baphakanyiswa, bathandwa ngakumbi, kwabekwa umthetho bangabikho umuntu owenza iyelenqe kubo kwakhona. Baphila kakhulu izinto ezimbi zabehlela aba babebenzele iyelenqe. Sumenzela kummelwane wakho iyelenqe ngawo bonke indlela ofanele bawenze ngayo kummelwane wakho, ukuze ungabi nayo ijealous kummelwane wakho. Mthandazele, mthande emthandazweni, umthandazele izinto ezinhle zenzeke kummelwane wakho. Kuzathi xa zenzeka izinto ezinhle kummelwane wakho, ephumelela ummelwane wakho, wena ubone ukuphendula kwemithandazo yakho engommelwane wakho kummelwane wakho. Uvuyelele lento uba ummelwane wakho zimhambela kakuhle izinto, ephumeleliswa into ba uyamthandazela, ufocus kulonto, ichance yejealous iphele ingabikho kuwe. Ngani? Ngoba uthandaza ba kwehle okuhle ngommelwane emmelwaneni wakho. Masiqhube ke sivu ba uYesu uthini malungana nommelwane. uLuka 11:7, ngeke kwenzeke ukuba lowo ungaphakathi aphendule athi, sukundikhathaza, sendivalile emnyango, mna nabantwana bam sesilele, andinakuvuka ndikunike. Ndithi kuni, nokuba akayi kuvuka amnike, ngakuba engumhlobo wakhe. Noko wothi ngenxa yokuzingisa kwakhe ecela, avuke amnike ezo zonka. Lena ke iverse ivuselela okanye iqhakambisa okanye ikhanyisa into yobana ummelwane wakho uyadinga ba ube nebudlelwano obuhle, ukuba uzucele kuye noba ngabana engumhlobo wakho. Kodwa xa uzingisa ukuthi umncenge libinto ba into ezinhle zenzeke kuye, okanye ndithini na Nkosi yami, ndifuna ukuthi kule ndawo ube nomonde kummelwane wakho, nobummelwane wakho ukhohlakele, nobummelwane wakho ungumuntu ombi okuphatha kakubi, wenza into ezimbi, kodwa mbekezelele, mncenge ummelwane wakho, umnyamezele de ekugqibeleni atshintshe indlela le ayiyo abe yilento ofuna uba abe yiyo. Mnyamezele ummelwane wakho ngokuba ubekwe nguThixo ecaleni kwakho uba kubonakaliswa amandla kaThixo. Mnyamezele ade aguquke enze ubulungiswa, nobesilwa nawabona uba ulwa nomuntu ongalwi nayo, umuntu oluncedo kuye, ade aguquke, uSathane uyiswe empilweni yommelwane wakho. Ndiyaphinda ummelwane wakho ubaluleke kakhulu, ngoba noba ngabana wenza ntoni ummelwane wakho nguye oyibonayo loo nto. Nditsho nobungekho kwakho, ummelwane nguye obona into zakwakho uba kwenzekani kuzo. Xa ubuya wena ufumane ireport kummelwane wakho uba kwenzeke ntoni kwakho, ngubani othathe into zakho, kutheni kwenzeke le nto yenzeke ehlobo lweni. Oyena report ozayifumana yireport ebuya kummelwane ethembekileyo. Ngoba hlala kahle nommelwane wakho ngoba uluncedo oluvela kuThixo ummelwane wakho. Mthathe ngolo hlobo ummelwane wakho usetyenziswa nguThixo ngakuwe. Ukuze kuhlale kakuhle nommelwane wakho uyadinga into yokubana ube noYesu Kristu. Yamkela uYesu Kristu abe inkosi nomsindisi, alawule phakathi kwakho nommelwane wakho, enze kube khona uxolo phakathi kommelwane wakho, ukuze amandla kaThixo asemhlabeni angumoya engcwele asebenze phakathi kwammelwane wakho kunye nawe. Kukuba wena ube noYesu Kristu, ube ngumuntu osindisiweyo. Naxa ungumuntu osindisiweyo, indlela ophila ngayo ibonwa ngummelwane wakho, insindiso yakho ingqinwa ngummelwane wakho. Ubalekile ummelwane wakho ngoba uguquka abe lingqina lakho ummelwane wakho elethembekileyo. Nceda ke uziphathe kakuhle, uYesu akusikelele ngoku ide ibe ngunaphakade. Amen.